Mun on sitten sitä irti kauan, mä näin jopa suitsun. Ja hommikuks ehkä oli se kohan. Voi siis, alustan öisellä hommikin lopettaa. Oi fuck, ja onkin vastattu vees. Ja mä ikaks juks tapan ne ära, kun ne voi olla mun kahvi kuulun päästä koti elittäminen. Ja se mun olisi saa vaikset. Sa saad mugaliselt. Jälle vä? Normaalne värk, noh. Oh, Janalin, noh. Oh, ma saan sinu pärast surma, Janalin. Täitsa pekkis. Miks just öösel peavad sellised olukorda saama? Vai ruttu võtaks kõik kuulid nagu ära siis jooks. Okei, järgmisena ma hakkan autost lasma ja viitsin. Teie peal oma relv kuuli kuulud. Oi, loomani. Sellise auto on kõige turvalisem kõik mitte. Ja selle auto mõtangi. Mounted gun. That's my favorite. Okei. Igates näha on, pole saabunud päeva ega hommikut, pean ikkagi sellele sõitma. Aga vastab eest natuke saart ka, meile võibolla võiks kõiki teid siin läbi sõitnud. Esimene saart, oi, juba olen nende alas. Oi, juba me märgati jälle. Kuidas see võimalik on? Tegelikult, on hea mõte, ma lähen sinna. Oh, ma paned alarmi tööle, tulevad uued inimesed, tapan ära kõik. Probleemi pole. Oi ja ongi nende kasvud nagu kasvud. Läks nii kõik alla vähemalt. Oi. Ei. Peas, et ma autotereks jääks. Siis on mulle ainult võimalik kõik. Oi. Mida sa keerad seda? Mida? Kõik on see alles või? Lase, lase, lase! Vaata, palju nüüd tuleb see! Okei, näha on nüüd. Alarm on ka näha juba. Edukalt. Ma ei hakkaks praegu eliti laskma. Ootan, kus mul... mis mitu relva mul on. Pekki kill. Okei, ma jätan selle relva siis praegu. Rohkem kuule vähemalt. Nii. Nüüd ma läheks nagu järgmise snaipri juurde. Kuidagi see võimalik on natuke. Nii. Seal. Kuidas ma nendest valvuritest mõõdsan, no? Nii võimalt asi. Ma olen... Saaks ma selle alarmi ära... Checkida või ära... Ah, ma olen täis. Ma ei hakka praegu vist. Oi, siin on need tingod ka ju. Okei, alarm on kohe. Ära... Okei, üks mure vähem. Oi, kui... Selle vennas lihtsalt ma arvatud ei ole. Kas sa võist, ta nägi mind? Jaa, nägi mind. Vaada, siin on minu poole. Mind nähti risk. Oh,
Kurat koerad. Holy shit. No, hästi pekkis koer. Koer, jätä rahule. Viis meest või? Nalja teed või? Minule võtti ka või? Rutt, rutt, hiili ära nüüd. Keegi on taga ka ju. Sina saa hiilma on ka. Lase on nii nii pihti. Snaiperid on räme täpselt. Nagu võimatu vedelda. Äkki ma saan siis snaiperi kaotu kui nii. Hommik. Okei. Ikka peab keegi elus olema. Tavai noh, miks mitte? Okei, aga jah. See ei see raske baas vallutatud. Mingi kaks snaiperit on ja dingod ja või mis koera nüüd on ja ja näeme, et mingi sõjamehi ja ma ei tea mis. Läbi sellest teha. Siis siin pole ühtegi jääd, et me läbi pingut peale. Kui ammatari võtta. Ei, mis mingi süsta pidi raiska. Jälitab ka. Nii tore on. Nii maad saad ennalt. See on see, kus punas. Ta läheb mõelda. Ma pean tale vits. Enda rada. Oi, oi. Ei tule minu juurde. Oi, oi. Midagi märgati. Yes, Red Lover on deactivated või mis Red Lover? Alarm, nüüd jääb üle ainult tapame. Selle venelt on küll maa kulla. Kindlalt. Aga jah.
un pro sniper me la he dado. Üldse elus ära võtta. See on mul üks eduka, ma ei baasi valutumise. Tule välja. Nüüd ei pea teda laskma, kui ma tahan selle põhjus välja tõi. See on hea linn.